Góðan daginn og velkomin í Silfur Egils. Við förum nú vítt og breytt í þessum þætti. Við ætlum að tala hér á eftir orkumál og svo ætlum við að tala Evrópumál og menntamál og já, sitt hvað fleira, en við erum hér á í fyrsta hlutarins Eiríkur Bergmann Einarsson, stjórnmálafræðingur, Íris Ellingsdóttir, sem fjölmiðlafræðingur, búsett í Bandaríkjunum, stuttir í heimsók, Marín og Gunnar Njálsson frá Hagsmunasamtökum heimilanna og Hekla Arnardóttir sem að var ein af frumkvöðlunum á menntaþingi eða þjóðfundi menntun sem var haldið í gær. Við ætlum að byrja á þessum dómi sem féll hér í síðustu viku gengistryggð lán, og þetta er nú merkilegur dómur og þetta er nú svona það sem að manni finnst vera hvað umtalaðast í samfélaginu þessa helgi. Dómur sem beinlínis segir að þessi gengistryggðu lán eins og þau hafi verið framkvæmd og fólk tók of er að borga af í stórum stíl hafi séu ólögleg. Marno, þetta er náttúrulega eitthvað sem að þið hafið verið að velta mikið fyrir ykkur í Hagsmunasamtökum heimilanna. Já, það er komið ár síðan að við hérna vöktum fyrst athygli á því að þetta geti verið svona ólöglegt og það er okkar skoðun á þessu máli að það við höfum verið að grúska í þessum lögum og ýmsum lögum sem hérna sem eru í kringum þetta og það bara, það vill svo til að það stendur í greinagerðinni með frumvarpinu, þessum lögum númer 38 frá því 2001 um vext og verðbætur, það stendur í frumvarpinu að með þessu ákvæði, 13. og 14. greina, þá eigi að taka af allan vafum það að það sé óheimilt að binda íslenska fjárskuldbindingar við dagsgengi erlendra gjaldmiðla. Já. Og er hægt að hafa það sko, meira afdráttalaust heldur en þetta. En nú fjall annar dómur fyrr sem að einhvern veginn staðfestir þetta megi. Já, sko, í þeim dómi, svo til að ég er nú með það að báða hérna, í þeim dómi að þá lítur dómari svo á að 13. og 14. greinin séu frávíkjanlegar. Já. En Eyvindur G. Gunnarsson, sem þú ætla nú held ég að tala við það eftir, að hann hefur bent á það að samkvæmt annari grein lagana að þá sé þessi kafli sem 13. og 14. greinin eru í, þær séu ekki frávíkjanlegar. Nei. Þannig að þannig er bara túlkun það hvað er, hvenær eru lagagreina frávíkjanlegar og hvenær ekki. Og í fyrri dómnum að þá hérna sem hann hérna Páll hvað upp. Já. Að hann lýsi því yfir að þessi grein sé frávíkjanleg og þetta sé ekki þetta sé svona hvað má segja, hans afstaða til lagan er það að allt sé leyft sem er ekki sérstaklega bannað. Aha, já. En Áslaug Björgvinsdóttir og raunar Eyvindur og fleiri hafa farið hína leiðina og sagt að það sé allt banna sem er ekki sérstaklega leyft. En það er svolítið skrítið að þetta skuli hafa tíðkast í þessum ofboðslega mæli með þessa réttaróvis og mann finnst þér að það sé ekki bara slæleg vinnubröð, þetta er bara mjög neyslæmleg vinnubröð að allt kerfið hafi verið í þessu og svo er þessi réttaróvis að í gangi. Já, og það er náttúrulega með Marta þá hérna sætti maður kannski við það að eitthvað sé ekki lægi með að maður er ekki að koma illa út úr því. menn gerðu þetta náttúrulega, fólk gerðu þetta náttúrulega vitandi vits. En ég er alveg klárað því að ef almenningur hefði vitað að þessi lán hefði verið ólöglegur, að þá hefði fólk ekki sóst eftir þessum lánum. Nei. Því að þetta er svona svipað eins og þú ert að rétta einhverjum hérna fæðubótaefni. Og maður veit ekki nákvæmlega hvort að í fæðubótarefninu séu ólöglegar afurðir eða ekki. Og þú kaupir þetta í góðri trú, svo kemur í ljós að í fæðubótarefninu er hérna einhver marihuana eða eitthvað þetta. Efedrín. Já, eitthvað svona. Og þá hérna sko áttar að á því að fæðubótarefninu er ólöglegt. Og ég held að þetta hafi svona pínlítið verið staðan, að fólk bara vissi ekki betur en að þarna væri verið að bjóða því rétta afurð, afurð sem væri lögleg. Og ég verð að vera svona taldið hissa á þessum eftirlitsstofnunum, bæði Neytendastofu og fjármálaeftirliti, því að það er jú hlutverk beggja þessara stofnana að sjá til þess að þau fyrirtæki sem þau hafa eftirlit með séu að fara lögum. Og af hverju setja þau þá ekki út á sérstaklega fjármálaeftirliti að fjármálastofnunni séu með þannig afurð sem hugsanlega er
ólögleg eða með samkvæmt laganna hljóðan ólögleg en ég held að hérna hann Eyvindur myndi geta farið miklu betur hann á línunni Eyvindur blessaður Já blessaður Þú ert að tala við okkur frá Svíþjóð Já og ég spyrði nú bara fyrst þessi dómur kemur hann þér á óvart Nei héraðsdómurinn sem féll núna á föstudaginn kemur ekki á óvart í raun og veru þá er héraðsdómarinn að dæma samkvæmt lögunum eins og ég vil kalla það þar að segja hann einfaldlega hann skoðar lagabálkinn í heild þar að segja lögin um vexti og verðtryggingu og þar með talið aðra greinina sem er náttúrulega grundvallar atriði og ég hef bent á það í meðal annars minni grein að hérna sjötti kafli laganna 13. og 14. greinin þar á meðal vexti og verðtryggingu hann ófrávíkjanlegur og önnur greinin algjörlega útlistar nákvæmlega hvaða ákvæðum laganna heimilt að víkja frá sjötti kaflin ekki þar á meðal og það sem líka athyglisvert það að það meira að segja refsivert að brjóta í báa við hérna reglur hérna samninga brjóti báa við reglur sjötta kafla laganna og það segir sig sjálft að menn leggja ekki refsingu við þessum ákvæðum ef að það ríkti eitthvað samningsfrelsi. Nei. Þannig að líka annað í sambandið innan héraðsdóm að hann algjörlega í línu við dóma hæstaréttar og í rannsókn minni að þá skoðaði ég þau laga ákvæði sem að hafa gilt verðtryggingu síðastliðin 50 ár. Ég skoðaði einnig öll lögskýringagögn, greinagerð með lagafrumvörpum og umræður á alþingi og svo skoðaði ég líka praxís hæstaréttar. Hæstiréttur hefur alltaf túlkað hérna ákvæði laga sem að hafa tekið til verðtryggingar þannig að það þurfi sérstaka laga heimild til verðtryggingar. Það sem sagt að tala með tæmandi hætti upp í lögum hvernig heimild að verðtryggja. Já. Og þegar að menn hafa búið til sínar eigin verðtryggingar eða stuðst við vísitölur sem að engin laga heimild er fyrir eins og til dæmis byggingavísitölu þá hefur hæstiréttur einfaldlega sagt það engin heimild til að stuðast við þetta í lögum og þar alveg að þetta bara felluðu verðtryggingar ákvæða úr gildi. Þannig að það engin vafi í þínum huga að þetta sé ólöglegt, eins og þetta verður það engin vafi þegar maður skoðar bara texta lagana Já. Og ef við skoðum til dæmis lögin vext og verðtryggingu að þá uppsetning þeirra mjög klassísk á sviði fjármunaréttarins. Það að segja, í upphafskafla lagana þá nákvæmlega tiltekið hvaða reglur eru frávíkjanlegar og hvaða reglur eru ófrávíkjanlegar. Og til dæmis í laganámi að þá þetta eitt af fyrstu atriðunum sem að bendi nefnandum á. Þið verðið að skoða upphafskaflana vegna þess að það skilgreint. Hvaða reglur eru frávíkjanlegar, hvaða reglur eru hérna ófrávíkjanlegar og hvaða samninga kannski lög ná til og svo framvegis. Þannig að í raun og veru svara lögin spurningunni það hvort að gengistrygging heimil sjálf. Þess fyrir utan að þá er það þannig að vilji löggjafans var líka þennan veg. Já. Og þannig að það kannski ekki alveg rétt sem að kannski fjármálafyrirtækin halda fram að það sé verið að byggja lántakar byggi á einhverjum óljósum ummælum í greinagerð. Vegna þess að ég segi hérna að mat á lögmæti gengistryggingar það ræðist út af fyrir sig ekki af vilja löggjafans. Heldur bara einfaldlega almennri lögskýringu. En engu síður að þá styður vilji löggjafans þá skýringu sem er eðlileg með orðan að hljóða. En er ekki bara þá ótrúlega skrítið að þetta hafi fengið ég segi bara grassera með þessum hætti? Jú. Í þessari miklu réttar óvissu sem er þetta í núna? Jú, ég er hissa á þessu og sjálfsagt það þannig að hérna að sko samkvæmt gildandi lögum þá ekki beinlínis bannað að lána hérna erlenda mynd og þannig að lántakinn greiði tilbaka í sömu erlendu mynd eða eftir atvikum sko mynd greiðslustaðarinn það að segja íslensku krónunni Já. Sjálfur sér ekki banna þannig að menn hafa gengið út frá því að þessi samningar hafi verið í erlendri mynd en þetta náttúrulega bara verðtrygging þetta eitt form verðtryggingar það skiptir aldrei en erlend mynd hendur nei,
hún gerir það ekki og þess vegna erfitt fyrir fjármálafyrirtæki þegar stendur í samningi að lánið sé veitt í íslenskum krónum, greiðist tilbaka í íslenskum krónum og eftir atvikum eins og í máli SP fjármögnunum frá í desember, það sem að segja bara einfaldi í samningnum, grímulaust, samningurinn 100% verðtryggt, 100% gengistryggur. Og síðan koma menn, núna fjármálafyrirtækinu og segja, já, þetta er lán í sko erlendur minn, þegar hún skipta aldrei hendur. En þetta er, sko, svo er náttúrulega spurningi, hvernig heldur að hæstir eftir muni taka á þessu? Sko, ég segi hérna, það verður að gera ráð fyrir því að hæstir eftir dæmi eftir lögunum og hann dæmi í sem sagt, samræmi við það sem hann hefur gert undanfarna áratug. Í raun og veru hefur hérna, sko, hæstir eftir tekið afstöðu til tveggja atriða sem að skipta öllu máli þessu. Fyrsta lagi hefur hæstiréttur sagt að gengistrygging án lagaheimildar ólögmæt og hefur sagt það í dómum frá 1976, 1979 og 1989. Hæstiréttur hefur líka sagt að hérna, verðtrygging sé tæmandi talin í lögum í dómum frá 1998 og 1989. Þannig að ég segi ef að hæstiréttur kenta einhver annari niðurstöð en hérastómari núna á föstudaginn, þá er það í raun að vera uðbeigja frá fyrri framkvæmd. En ég ætla ekki að útiloka að það verði. En svo er náttúrulega eitt sem að menn óttast, það er að bankarnir muni einfaldlega bara leggja það hliðin ef að þetta fer svona. Já, sko, hérna, ég veit ekki nákvæmlega hvernig hérna staða þeirra er en að ummælum sko viðskiptaráð þeirra í gæra dæma þá er það nú ekki þannig. Og auðvitað ætti það ekki að vera þannig vegna þess að lánin eru upphaflega veitt af hinum gjaldþrota bönkum. Og þau eru færð með stjórnvaldsákvörðun yfir til nýju bankana. Og þá eru þetta þannig að nýju bankana kom ekki til með að greiða meira og eiga ekki að koma til með að greiða meira fyrir lánin en nemur niðurfærðu verðmæti niðavist líka dó. Aha. Þegar sé sjálf. Þannig að það er, ég minnst þetta ekki ráð fyrir að menn hafi hérna sann þetta, en það þessi óvissu er búin að vera uppi sko mánuðum saman. Já, menn hljóta hafa hugsað allavega þessa hugsun til enda. Já, ég meina, hérna eðlilega lögfræðilega vinnubröð, sko, get ekki leitt aðra niðurstöðu. Eyvindur, þakkaði fyrir þú ert lektor við Háskóla Íslands, veist þarna, stendur í Svíþjóð og hefur rannsakað þessi máli, þakkaði fyrir að með okkur í þættinum. Þetta eru athyglisverð sjónarmið varandi þetta og úr þessu verður væntanlega leist með hæstarétta dómi vonandi sem fyrst, því að þetta er náttúrulega eitthvað svo óvissa sem að þýðir ekki að hafa hangandi hér yfir mjög lengi. Nei, en mér langar að nefna varðandi það hvort að fjármálafyrirtæki færi á hliðina að í skýrslu AGS frá því í byrjun nóvember að þá segja þeir eiginlega svona með súluritum sem síðan hafa fyrst tölug við að það sé gert ráð fyrir því að lánasöfn heimilana sem fara til bankana séu niðurfærð 45% með að við hérna sem sagt sannvirði þeirra sé bara 55% af hérna bókverði virði á þeim tíma. Og fyrirtækjana, þá eru þeir að tala það að niðurfærslan sé alltaf 70% og hérna, ég sló nú reglustyku á þetta sínum tíma, ég sem sett bara stækkaði gröfin og setti reglustyku á og reiknaði út frá þjóðarframleiðslu. Og það var mín niðurstaða að það væri eitthvað AGS mat sem svo að lán heimilana væri ofmetin í bókum fjármálafyrirtækja hátt í 600 milljarða. Já. Og lán fyrirtækja 2600 milljarðar. Þannig að og það er þessi afsláttu sem hérna að vísu gagnvart íbúðalánasjóði er þetta ekki meint afsláttu, þetta bara verður hugsanlega tapað fé. En þetta er það svigrúm sem bankarnir samkvæmt AGS hafa til þess að mæta til dæmis dómi eins og þessum. En stóð ekki til að byggja nýju bankarnir upp á Og skuldum almennings er það ekki, hefur það ekki verið svona einhvern veginn, en það sem enn hafa verið að gera. En ég verð líka að segja, ég verð nú heila að fagna því sem Árni Páll sagði í gær, sko, að hérna það var að spurður að því hvort að þessi fyrirtæki falla þá ekki bara. Og þá svaraði hann því til að þá bara bætast þau í hóp fjölmörgra annara fyrirtækja sem hafa fallið vegna forsendubrests hér á Íslandi. Þú meinum fjármögnuna fyrirtækin? Íris. Nei, bara fyrirtæki almennt. Já, fyrirtækin, já. Já, ég meina sko hína þessi fyrirtæki. Já, já, og svo þessi, já, já. Þá bara bætast þau í þann hóp og hérna, hvað er það að segja, sko? Íris, þú býrð í Bandaríkjunum.
þú varst nú sjómarskona hér í gamla daga og Jú, Íslandi fyrir 100 árum og þú ert búin að vera mjög virk eftir hrunið þú er verið heima í Bandaríkjunum og skrifa greinar á reyndar mjög fræga og viðlesna bloggsíðu sem heitir Huffington Post Jú, það er aldrei Hvernig kom til að þú fórst að skrifa Ísland? Ég bara eftir þetta hrun þá bara þá náttúrulega gat maður ekki setið auðum höndum og bara þetta var þvílíkt áfall einhvern veginn en samt einhvern veginn ég veit ekki, maður var búin að horfa koma hérna í heimsókn einu sinni tvisvar ári í undanfærin ári, maður var alltaf að fyrir að sjá býtum við, hvað að gerast hérna hvaðan kom allir þessi peningar til þetta gekk ekki alveg ég vil ekki segja, ég hefði svona alveg ég vissi að þetta myndi gerast en þetta raun kom ekki óvart en það sem að maður vonaðist til var að loksins komið tækifæri til að eitthvað breytist að þetta bákn sem þessi fjórflokkur sem stjórnmálaöflin á Íslandi orðin að vonandi hrynur það vonandi breytist eitthvað og þess að ég skrifaði bara sett stutta grein voru afsökið með röddinni, ég fekk í mig einhverja kvefpöttu hérna þegar ég kom heim voli viskýrat hérna Ég skrifaði bara grein og ég sendi hana á ritstjóra á Huffington Post og fékk svo svar um hæl og þeir vildu birta hana og síðan var mér boðið að vera með sem sagt fastan dag. Já. Bloggari eða hvað sem það kalla. Og hef bara sem sagt síðan alveg verið að skrifa fylst nokkuð vel með þessu. Og þetta eitthvað víðlesnasti vefur í bara heiminum? Huffington Post þetta eitthvað 400 númer eitthvað 450 450 stærsta vefsíða í heimi. Já. Og það með öllum klámsíðunum. Já, það náttúrulega dálítið mikið sko. Þannig að þú en hvernig finnst þér að okkur hafi tekist að leysa úr þessum flækjum? Ég meina fjórflokkurinn til dæmis hann bara í góðu formi ennþá. Já, það ekkert breyst hérna. Ekkert breyst, mér finnst það ekki, ég finnst þetta að vera alveg nákvæmlega sama, já, mér finnst þetta bákn, þessi fjórflokkur, þessi stjórnmálaflokkar, þetta flokksræði, að það er alveg sko intakt, eða sem alveg ó, já, svo ég sletti nú, og mér finnst þetta flokksræði, sem Ísland sem stjórnar Íslandi þetta einhvern veginn verið eins og hálfgert krabbamein á þjóðinni. Þetta er svona sjálfhelt batterí sem að virðist alltaf vera hægt að brjóta upp. Það sem náttúrulega þurfti að gerast hérna var að það þarf að hafa stjórnlagaþing og það þarf bara að endurskoða þessa okkar stjórnar hætti. Þetta bákn er náttúrulega alltof stórt til að 300.000 rúmar sálir geti haldið því uppi. Það bara gengur ekki. Við erum með batterí hérna sko, fyrir sko, eins og milljóna þjóðir hafi. Svo vorum að sínu tíma hérna með, sko, með þrjá seðlabankastjóra. Svo það bara eitt fyrir hvert flokk, sko, svo allir hafa þeir nokkuð vita á hérna, hvernig á að reka bankaefni í það skiptir einhver máli. Að þú heimfæri þetta með sig frá Bandaríkina, þá væri sko með við fólksfjölda, þá væri hérna, þá væri 6.000 seðlabankastjóra í Bandaríkina. En þetta er, en sko, það sem kannski furðulegt við þetta er að, sko, það tekur við nýríkisstjórna eftir hérna svokvöldu búsáhaldabilding og hún einhvern veginn, hún fer eiginlega bara að gera það sama á hinir. Já, mér finnst nú, sko, það sem hlýtur að vera bara alveg og gjörsamlega hrikalegt fyrir almenning að horfa upp og hvernig tekið þeir á þessum hérna, þessum uppgjörum eftir þetta hrun það eru engar afleiðingar fyrir þá sem hafa keyrt landið í kaf það eru engar afleiðingar, það er verið að semja hérna, til hægri og vinstri við aðila eins og í högum, þarna, samskip fleiri aðala sko, jafnvel bankarnir taka þau upp á sína eigin hérna, hendur að búa til einhver skúffu fyrirtæki svo hætti að hérna, þrýfa skuldirnar og síðan fá þau fyrirtækin aftur á silfur bakka gerðu svo veliskan, því þeir bara tók svo æðislega vel í fyrsta sinn Já. Og það eru bara engir aðrir til þess að reka þú veist, þessi fyrir ég meina,
Þetta ekki heilaskurlækninga miðstöðar eða eitthvað svoleiðis. Þetta búðir eða þetta einhver, þú veist, verslanir. Enginn á öllu Íslandi sem að getur tekið við þessu. Þetta ekki kjarnorkuvísindi, sko? Nei, ekki meint. Og ekki nóg með það, sko, heldur ríkisstjórnin líka að ráða til sín sem aðstoðamenn, hérna, úr sko, yfirmenn úr gömlu, hérna, úr hraunsbönkunum. Sem, menna, finnst alveg bara þvílík móðgun við almenning. Og ég ekki að segja, þetta ekki persónlegt, þetta ekki, það okkur Íslendingu, við eigum svo erfitt með að skilja á milli, sko, þess sem persónulegt og ég hef ekkert persónlega á móti þessu fólki, en þetta bara þegar maður sko, tengdur, þegar maður hefur verið, sko, yfirmaður eða stjórnandi í ákveðnu fyrirtæki sem maður fer svona, fyrst, þá bara fer maður bara ofan í holu í smá stund. En þetta allt menn nálgast þetta allt á mjög svona lagatæknilegum fórsendum. Þú einmitt í greinni þinni, þú skrifar að menn taki ekki siðferðilega ábyrgð á því sem þeir hafa gert, sko. Nei, það bara, það virðist greinilega ekki vera, það tíðkast bara ekki hérna heima, að fólk taki ábyrgð, viðst bara ráðherra, stjórnmálamenn, segja af sér vegna einhvers tengsla við svona. Það bara Marina, þú skrifar endan mjög hörkulega grein á blogginu þínum daginn þar sem þú ert að tala hvernig, sko, það verið endurreisa fyrir Ólafur Ólafsson að fá samskip og Jón Ásgeir eða pabba hans, þeir fá aftur tækifæri til að eignast hérna Haga og allt það. Og þú ert að lýsa þessum sko, aðferðum þessum að þessi menni eiga í raunin aldrei neitt. Það alltaf verið að gera allt fyrir lánsfé. Já, þetta svona... Og það til þess að fyrir að fara þarna inn í einhver fyrirtæki sem að fara á hausinn og það kannski 30 miljardar króna hérna, skuld, en það ekkert þar inni. Þau eru alveg tóm. Það málið. Það eins og, hérna, eins og ég lýsi þetta, sko, menn kaupa hlutabréf af, fyrirtæki A kaupa hlutabréf af fyrirtæki B í banka. Og banki lánar fyrirtæki A pening fyrir hlutabréfunum, svo þau geta átt þessi viðskipti, og fyrirtæki sem var keypt af, að það hérna byrjar að því að borga skuld við bankan. Ég meina, þetta er bara einhvers konar leppstjórnir, hérna, við erum að setja inn einhver, sko, hérna, man segir sko, man setur blað á milli og segir hérna, núna sérðu mig ekki vegna það blað á milli, þetta Já. Er einhverju hérna auðvitað átt í bankinn alltaf bréfinn og hvað það og síðan eru þessi bréf þau eru kannski, og það voru engi veð notabeini með lánanum en bréfin eru aftur að mútu notu til þess að taka nýtt lán til þess að kaupa nýhlutabréf og hérna, það aldrei neitt eigi fyrir sem settir í þetta Þetta minnir mig pínlítið á það að ég gerði það fyrir nokkrum árum að ég tók nokkra kúsa í það sem heitir hérna, Trump University, Donald Trump með svona skóla sem að kenna fólki og þetta nákvæmlega það sem hann var að kenna það var það að maður ætti aldrei að setja meira ef eigi fyrir í nokkuð skapaðan hlut heldur en maður kemist upp með Já. Og þannig hafa menn greinlega bara lært þetta alveg gjössanlega í bóð og bankanir hefur tókuð að reyna að skrefi lengra og leiðu mennum fá 100% fjármögnun á hér upp í öllu, það skipti engu máli hvað það En svo þetta afskrifað og afskrifað og afskrifað, já, já. Meðan að heimilin fá litla sem engar afskriftir. Já, og það náttúrulega það sem svo furðulegt að ég hef sagt í grínu alveg að hérna, finna Sveinbjörnsson upp að finna hérna, pennan hans Albert Guðmundssonar. Hvort þið muni eftir því, en Albert Guðmundsson átti góðan penna hérna kannar dag og hann hérna, notaði pennastrykin til að afskrifa skuldir og Við sýnum sem Penny Albers sé komin í litinnar og honum sé beitt alveg á fullu í þessum málum. En ég samtlaði þess að greina að það hringdi í mig maður og hann sagði bara, heyrðu, þið verðið að gera eitthvað í þessu og það var víst til hagsmunasamtök heimilina og bara hann var svo reiður og sár og pirraður. Já. Og ég bara, hérna, sá það að þessi grein yrði að koma. En þetta er engin viðskiptaveldi, þetta er bara einhverja myllur, þetta er, þú veist, það... Þetta er bara endalausa svikamöllur og eins og ég lýsi í greininni, þetta er svona menn sem hérna voru að nota semlíkingunum við líkjufallið að við vitum alveg hvernig það sem þekkjum til prjóna mennsku einhvern hátt að það er hérna ef líkja fellur að þá hérna missa líkjurnir fyrir ofan hérna haldið og þetta er nokkuð neginn það sem að gerast að það hérna varð líkjufall og það er alltaf raknaður. Raknaður alltaf raslið. Ég ætla að tala við þig, Eiríkur,
ég ætla að nefna við þig Icesave, það verður ekki verið nefnt í þessum þætti og maður kannski fagna því. En það er komið minn hlut sem já, þú ert nú stjórnmálafræðingur, þú hefur reynda skrifað Icesave í Guardian og svona, og þú ert nú, hefur verið mjög skeptískur á þessa samninga allan tíman. Og hérna, en nú erum við komin í þá stöðu að það er að koma hugsanlega einhvers konar þjóðaratkvæðagreiðsla, en samt eru nýir samningar farnir í gang með samningsmarkmiðum sem eru svo langt frá því sem er búið að semja. Já, já, þetta er allt komið í hring og við erum eiginlega komin á upphafsreit eiginlega aftur og núna eitt af fyrirheitunum sem kom út úr búsáhaldabyltingunni voru þau að við ættum að stunda hér þjóðaratkvæðagreiðslur nánast annað hver dag alls konar mál. Og svo loksins kom ein þjóðaratkvæðagreiðsla sem var þetta Icesave og þá sýnist manni að leiðtogar allra stjórnmálaflokka í landinu séu sko í óða önn að reyna að semja okkur frá þeirri þjóðaratkvæðagreiðslu með nýjum samningum. En það er auðvitað ágætt ef að það getur tekist. En ég held hins vegar að ef að við ætlum að komast eitthvað áfram með þetta Icesave-mál að þá þurfi sko eiginlega allir angar stjórnmálastéttarinnar að viðurkenna það. Að það hefur eiginlega engu máli verið jafn forklúðrað, jafn rækilega í sögu íslenskra stjórnmála heldur en þessu Icesave-máli. Algjörlega frá upphafi og fram að deginum í dag hefur þessu verið klúðrað allsvakalega, bæði af núverandi stjórnvöldum og fyrrverandi stjórnvöldum og öllum sem að þessu hafa komið. Og ef að menn myndi bara viðurkenna þetta, svona eins og við, að þú veist, allir hafi gert mistök. Játa vannmátt sinn, gagnvart þessu. Og þá er kannski hægt að halda eitthvað áfram. En í dag eru sko menn einhvern veginn hangandi í sinni laust sem eru einhvern veginn fundu einhvern staður upp og svona. Og það vefur okkur inn í þessi vandræða miklu leitinu til. En hins vegar held ég, reyndar, að málið sé komið á þannig stað að það gæti mögulega verið hægt að fá einhvers konar skári laust því að Bretar og Hollendingar, hvað vilja þeir? Þeir vilja geta sagt sína kjósendur, við létum Íslendinga borga þetta. Já. Og þá er þetta vaxtadót sko sem er nú aðal kostnaðurinn fyrir okkur, þá skiptir hann miklu minna máli ef það er hægt að halda þessu fram. Og ef það er hægt að finna þá laust, að það sé bara einfaldlega borgað út úr sem sé búi Landsbankans, menn segja að það sé fara upp í 90% eitthvað slíkt og þá er eitthvað 10% sem upp á vantar, þá þarf vantarlega að borga þau en síðan er þetta vaxtamál og yfir hversu langan tíma það er algjört aukaatriði fyrir Breta og Hollendinga held ég. En þannig að þú heldur að það gæti verið, við gætum náð miklu betri samningum en ég veit ég náttúrulega ekki um það sko. En ég heyri það á því fólki sem ég tala við aðal í Bretlandi, það ekki minna til Hollandi. Og mér skildi að það sé nú reyndar meiri harka í Hollandi heldur en í Bretlandi. En eins og maður heyrir talað í Bretlandi þá gæti það alveg verið hægt en við vitum það ekki. En þetta er svolítið skrítið eins og bentir á í greinum daginn að sko hlutföllin í pólitíkinni hérna riðluðust alveg þegar Ólafur Ragnar Grímsson, hann tekur nefnilega vissu leyti völdin og hann er að sem Ólafur Ragnar Grímsson ferum og tala við fleiri sem var stóður um þetta svona, þá er hann að endurskrifa bara stjórnarskrá Íslands eða praktísk stjórnarskrá. Veistu, er mjög skrítið. Veistu hverjir þeir útlendingar sem fylgjast með Íslandi halda sig í leiðtogi landsins? Já. Það er Ólafur Ragnar. Hann er eini maður sem talar fyrir Ísland á erlendu vettvangi. Og það ég heyrði það til dæmis í Bretlandi að þeir alltaf að fara að semja við Ólafur Ragnar. Já. Ég meina hann er á CNN, hann er á Al Jazeera, hann er á hérna BBC og svona. En ef ég má þá kannski þá er ágætt að fara í gegnum þetta svona sko. Hér var sem sé þrot, hrun, það verður búsáhaldabylting og hún felur í sér fyrirheit sem meðal annars felur í sér sko aukna lýðræðiskröf, aðkomu almennings að ákvarðanatöku, það var búið að lofa okkur stjórnlagaþingi, menn voru bara svona konir útfærslur það hvernig það ætti að vera. Það var ekki spurning hvort að þetta verið, það var alveg frágrind gengið umræðinni að það yrði. Já, já. Og síðan átti að verða persónukjör og svo átti að vera hérna endalaus og þjóðaratkvæðagreiðslur. Svo smá bara, saman bara gufar þetta upp. En þetta er eins og Íris og verður engu. Það verður ekki neitt úr neitt. En síðan gerist það, að forsetinn stígur inn á svið og eiginlega bara tekur svið. Já. Og hann breytir stjórnarháttum í landinu með þeim hætti. Að nú er hann orðinn sko miðlægur í valdakerfinu í landinu og í ákvarðanatökunni á sömu leitinu til. Já. Þannig að það er eiginlega eina breytingi sem orðið hefur. Að hérna, það var búið að lofa okkur öllum þessum umbættum á stjórnkerfinu. Það hefur ekki orðið. Síðan stígur forsetinn inn
og það er hann allt í einu orðin miðlægur í systeminu þannig til að mynda að ef að stjórnvöld eru með erfið mál í fanginu sem þarf að koma í gegnum þingi það þurfa ekki bara að semja við sitt fólk og innan ríkisstjórnarinnar svo framvegis og svona óróleika deildin í flokkunum heldur þarf að heyra ofan í kallinn á Bessastöðum líka já, líka, já. Hvað finnst honum já. Og hérna, jafnvel semja við hann í lagi að við leggjum þetta fram svona eða hinsegin sko og þá heldur bara komið nýja vít sem þýðir það að pólitíkusarnir fara að bjóða sig fram sem forseta og þá heldur komið algjörlega nýtt kerfi frá því sem áður var og lögfræðingarnir hafa verið að mótmæla þessum túlkunum mínum og lögfræði ágætt fyrir sinn hatt en hún nær ekki utan allt og hún tekur ekki á þessari breytingu sem orðið hefur og það ágætt að fara í gegnum þetta það getur vel verið að við viljum hafa þetta svona kannski viljum við fara í þessa en þá kannski ekki rétt að það sé rætt einhvern veginn af sko, fólkinu hérna sem býr hér en það sé, þú veist, stjórnkerfið svona eins og amaba það þetta breyta því bara svona innan frá að fara með það í sigur aftin eftir einhverjum innri átöku sem þar eru og algjörlega óháð afkomu þjóðarinnar Svo talaði Ólafur á, sko, á BBC, bara eins og þetta bara gerðist hér í hverju viku, við værum með svona, hérna, værum með svona þjóðaratkvæðagreiðslu. Eru þið gert að kjósa í þjóðaratkvæðagreiðslu? Og þetta æsirmáli náttúrulega mjög illa til þess fallið, að fara í þjóðaratkvæðagreiðslu, þetta mjög tæknilegt mál og flókið og byggist á alls konar upplýsingum sem ekki liggja fyrir og svona leyni upplýsingum. Ég sé nú ekki stjórnmálamenn hér á torgum að vera að mennta þjóðina fyrir þessu atkvæðagreiðslu. Mér finnst bara, heyrist á, svona, ef maður les athugasemdir á bloggum og fleira, mér finnst hérna, mjög margir virðast álíta sko, að þetta þjóðaratkvæðagreiðsla gangi út á hvort við eigum að taka ábyrgð eða ekki á þessu. En hún gerir það ekki. Hún gerir það ekki. Ég meina, máli þjóðaratkvæðagreiðslum, þú veist, eigum að hafa þjóðkirkju eða ekki, það eru svoleiðis mál sem að passa, en ekki, ég búin að skipta skoðun 100 sinnum á þessu æsimál, ekki svo flókið og leiðilegt og ömulegt mál. Það engi skömm að hafa verið að þvælast á ýmsum stöðum í þeirri Og það það sem að menn þurfa að viðurkenna og horfa fram. Og svo, út af því að þetta svo furðulegt máli þjóra, hvað þýðir nei? Það veit enginn hvað nei þýðir. Við vitum eiginlega hvað jáið þýðir, þá tekur samningurinn gildi. En hvað þýðir nei? En hvað þýðir jáið ef að verið að búa til annan samning? Já, það verður nú að klára hann áður þá. Nei, þetta þú veist, það mjög... Það svo er annað í þessu. Forseti getur heila skrifað undir bara núna, þú veist. Er þá ekki lögin bara komin í gildi? Já. Hvað þá með þjóðaratkvæðagreiðsluna? Ég ætla að tala við þig, Hekla, þú situr hér og búin að sitja hérna og að segja nokkuð skapaðan hlut. Þú ert einn af þeim sem stóð fyrir þjóðfundum menntun í gær. Já. Og ég held að það sé rétt hjá mér að þegar eru gerða skoðanakannanir á því hvað fólki þykir mikilvægast, þá eru við að menntun barnana þeirra yfirleitt svona í fyrsta, öðru, þriðja sæti. Það þykir mikilvægur en æsef og alltaf. Já, ég held að sé alveg rétt. Já, þegar það kannað. Og mér langar að byrja þeim að bara segja mér svona stuttlega frá því hvað kom út af þessum fundi. Þessi fundur er rauninni framhaldsfundur af þjóðfundinu sem var haldin síðasta haust. Það var stóri þjóðfundur með 1200 eða 1300 manns sem var tekið í slembi úrtaki úr þjóðskrá. En þessi fundur, hann var aðeins öðruvísi. Á þeim fundi kom fram mikill áhuga á menntamálum, eins og þú varst að segja. En þannig að við vildum taka það mál og skoða það aðeins betur. Snjólfur Ólafsson, hann var nú eiginlega frumkvöðullinn að þessu. Hann prófessor í viðskiptafræði og vann líka mikið í þjóðfundinum hinum á svona mörgu öðru fólki. Og við sem sagt ákváðum að nýta þá aðferðafræði og taka menntamálun og skoða þau aðeins dýpra. Þetta er heilmikil aðferðafræði að halda á svona fund. Það þarf að leyfa öllum að tala og það þarf að þjálfa borðstjóra á hverju borði þannig að allt fólkið fá að segja sína skoðun. Fólk ekki að rífast. Og ekki að rífast og að vera góð stemming. Já. Og þetta er að virka rosalega vel. Mjög skemmtilegu fundur. Og sem sagt, ok, þetta er nú breiður og stór málaflokkur en þið voruð að skoða menntun sem sagt barna á aldrinum 6-16 ára. Já, leik og grunnskóla. Það ákveði að taka það saman. Og hvað svona það helsta sem þið komist að þarna? Já, fyrsti hluti fundarins þá vorum við að skoða gildin sem eiga að vera til grundvallar, menntunar, barna og leik og grunnskóla aldri. Og þau voru, niðurstaðan var svo að virðing kom nummer eitt. Já. Kannski út af því að mörgum finnst vanta aga í þjóðfélagið eða í skólana. Svo kom gleði, það vilja allir, eða margir vilja náttúrulega að við séum glöð og ánægð í skólanum. Það leysir ýmis mál eins og það er væntanlega ekkert einelti ef allir eru glaðir.
Og svo sköpun sem var númer 3 sem er mjög skemmtilegt fyrir okkur. Já. Það er náttúrulega, menn tala oft aga vandamál, Íslendinga sé ekki nú agaðir og svona, það kannski... Það gæti verið, já, að það sé að koma það til ljós. Já. Svo í næsta skrefi þá voru varpað fram alls konar hugmyndir markmið og aðgerðir. Já. Og þetta var svona hálgert hugarflug á hverju borði, já, sem var síðan flokkað í þemu. Og niðurstaðan og þemunum voru að skoða betur kennarmenntun, skóla og samfélag, skapandi skólastarf, skólaþróun, samfélagsfærni og kennsluhætti og námsefni. Já. Og þarna, síðan eftir hádegi þá vildum við nefnilega, þjóðfundurinn var meira svona að fá fram fullt af hugmyndum, svona brainstorm, en við vildum á þessum fundi reyna að koma að stað meir enn frekari niðurstöðu og fá tillögur aðgerðir. Já. Þá erum við nú komin að svona því að fólk verður kannski að slást og rífast. Já, vískir. En ég held að það er nú ekki verið að gerast. Nei. Í gær, fólk var bara að tala saman. Og það er þetta nálgast þetta á vefsíðu sem þið hafið sett upp. Einmitt. Ég kannski nefni örfáar, svona, ég var aðeins að skoða niðurstöðnir gær og þær verða til sýnis á vefsíðinu okkar sem er mentafundur.ning.com. Mentafundur.ning.com, já. Af því við erum, þetta er allt unnið sjálfbúða vinnu, meir og minna, með góðum styrkreinda frá háskólanum og hérna mentamálaráðuneytinu. Þannig að við vorum að gera allt eins ódýrst og við gátum, þannig að maður geti gert þetta. En allavega niðurstöðurnar, maður gat séð svona smá munstur, það voru svona þrjár svona niðurstöður sem ég fannst standa upp úr. Og fyrsta lagi að efla gagnrýna hugsun barna, ég veist það að vera rosalega skemmtilegt og mjög nýtsamlegt fyrir okkur í framtíðinni að við fáum fólk sem að kann að hugsa og kann að gagnrýna. Tekur ekki bara allt sem við segjum hérna án þess að fara aðeins yfir það sjálf. Það óbyggilega rétt, já. Og svo í öðru lagi var það samfelldur skóladagur. Það hefur verið margir kvartað yfir því hvað þetta er flókið að koma að skóladeginum saman hjá börnum. Og í þriðja lagi var það aukin sveigjanleiki í skólastarfi að færa kannski aðeins valdið meira til skólana. Já, og foreldrana það sé ekki svona miðstýrt. Já, sé ekki eins miðstýrt. Já, það heldur þetta að þetta hafi kannski verið að gerast. Já, ég þó ekki alveg viss um það. Ég veit ekki hvort ég á tíma til að lesa eina tillögu. Það verða náttúrulega til sýnis og fólk getur unni með þetta og nota þetta. En fyrsta tillagan var sérst frá borði 1, nei borði 27, tillaga 1 frá borði 27 samfélagsfærni. Það var að koma á samstarfi með þróunarverkefni milli nokkurra skóla á ólíkum skólastigum, þar sem búin til vettvangur til að þróa, efla og prófa aðferðir til að innræta borgaravitund. Og hver getur átt áhrif á þetta er menntamálaráðuneytið, til dæmis í gegnum sprota sjóð og sveitarstjórnir. Markmiðið væri að auka samfélagsfærni í næstu kynslóðar með því að ala upp gagnrýni, sjálfstæðari og félagslega sterkari börn. Já. Og fleira. Svo komu margar mjög skemmtilegar tillögur sem við þurfum að skoða. Við búa dóttir fyrir undir fórseti er alltaf að tala að það þurfum við að auka borgaravitund. Já, og gagnrýni hugsun, ég held að það sé þetta. Ég held þetta að hérna stjórnmálin, sko, þetta er að gerast út allan bæja, svona hópar eru að vinna, þetta svo frábært framtak, þetta gerðist ekki hér í 2006-07 ástandinu og fólk tækir sig svona saman. Það er þetta gerði rétt að það sé allt við það sama, það er fullt af fólki að vinna í grasrótinu. Það skiptir sem eitthvað máli að stjórnmáli taki síðan við þessu, það var partur af þessum fyrirheitur sem vorum að nefna hér á Þessar niðurstöður verða kynntar á menntaþingi sem að haldið á vegum menntamálaráðuneytis 5. mars. Og þessu verður líka komið til allra aðila sem að geta hrint í framkvæmd, sveitarstjórna. En þetta, það er einmitt þetta að reyna að vinna úr þessu upp úr og svo niður úr aftur. Já. Ég held líka að það sé svona að stærsti hlutin í búsáhaldabyltingunni hafi verið þessi gagnrýna hugsun sem að koma í bloggheimi allstaðar, þar sem fólk að taka þátt í þessu og segja sína skoðun. Það sem fólk hætt að vera hérna silent bystanders eins og sagt er og eru farnir að taka þátt í umræðinu og finnst það bara allt í lagi. Og maður tekur líka eftir því að bloggheimur orðin kurteisari heldur en hann var hérna í upphafi bloggheimsins þar sem eiginlega skítkastar meiri hlutin. En núna er rökræn hugsun er orðin það sem er viðgengsbetur. Ok, gagnrýna hugsun, við skrifum öll undir það. Takk ykkur fyrir að koma hérna, við ætlum að ræða við einn mann sem er gagnrýninn, það er Gísli Hjálmtýrsson, fyrirverandi prófessor tölvufræðingur og fleiri sem ætlar að ræða orkumál.